triplet babies sa po na yanakan na sa lunati di Abra Provincial Jail. Amuente di report ni Bridget Mayor. Saan na mailadawan ti ragsak ti 20 ket upat itawen na nga inaan ni Princess si Balo. Ana ikamang iti malibkong Abra no kitkitay na ti triplets a baby boys nga inpas ngay na. Parbangon idi kalman nga inyanak na ti triplets. Ibilang ni Princess ken ti Mr. na ni Junjun anapinta sa parabor daytoy iti pamilyada ita a 2014. Ayun, awa ng Diyos, pinagdadasal ko na malusok sila paglabas. Ayun, awa ng Diyos. Survive naman sila. Maikadwa pa nagsikog ni Princess daytoy, 7 titawen ti inaunada. Pinanaganan ti Mr. na dagiti triplets nga Abi, Bakling, Ken, Kaloy. Nagtaod dagitoy anaganda iti name tag nga inpan dagiti nurse a letra nga ABC. Basar iti immuna a baby nga rimuar. Kuna dagiti mang tamtaming a nurse, cesarean anaganak ni Princess. Normal met dagiti triplets, isunalaeng tanalaglag anti kilo da maidasig iti dadduma. 2.2 kilos anaiyanak ni baby A wenno Abi. 2.03 met ni baby B wenno Bakling. Ken 2.26 kilos ni baby C wenno Kaloy. Ti ko damat pamkit kasla okay damat ti baby. Medyo basit lang ti weight ta kasi at talo damat kami nga nag-share yan ti nutrients gaggapo yan tinana. Tapno ka nagtultuloy ana salunat dagiti triplets kasapula na pada-pada ti pannakataming kadakwada kang runaan ti panagpasuso kadakwada taag bibingay damet iti nutrients manipod iti inada. Kailangan lang siguro ti delicate assistance ti mother kanyan ti usually mo na si ma'am kat narigrigat nga lagan jobbing ta talo damet. Handa mo't mapagpasabay nga mapagpadede kasi usually kat mabalin di giduwa ag sinumbangir nga mapadede ko madyanana. Ita a 2014, daytoy ti umuna at triplets ana iyanak iti baro a building ti Abra Provincial Hospital. Bridget Mayor, Balitang, Ilokano.